Ihi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, aql-aɣ nusa-d, am akken nuɣ tanumi, ad nkemmlet yid-wen tikli di tafat n Lmasiḥ. D tabrat i kunwi i d-yusan sɣur Baba Ṛebbi, i aɣ-d-yewwin lexbar n lxir. Ihi, am akken neɛlem, lexbar n lxir ulac-it anda nniḍen, meɛna yella kan deg wawal n Ssid-nneɣ Ɛisa Lmasiḥ. Ɣef wakka ihi ara nelli Taktabt Iqedsen, di lebɣi Ṛebbi, ad nsel i wawal-is d acu i aɣ-d-yenna. Ihi, dayem deg Iɛebraniyen, dagi ad nɣer deg ixef wis 2, taṣeddart 14 ar 15. Ihi, Sidna Ɛisa yenṭeq yenna: "Aql-iyi nekk d warraw i yefka Baba Ṛebbi." Ihi lweqt imi arraw-agi d wid yellan d aksum d idammen, netta daɣen, yeɛni Sidna Ɛisa, ittekki deg wakka. Ayagi iwakken s lmut-is ad issenger win akken yeṭṭfen tazmert n lmut. Ḥesset kan mliḥ, a leḥbab-nneɣ ɛzizen. S lmut-is ad issenger win akken yeṭṭfen tazmert n lmut, yeɛni Cciṭan. Amek ikemmel inna? Inna iwakken ad isellek widak yeḥbes lxuf n lmut, ddunit-nsen merra sɛeddan-tt am akken d aklan. Axaṭer yeḥbes-iten lxuf, twalaḍ? Lxuf n lmut. Inna ddunit-nsen merra sɛeddan-tt am akken d aklan. Tura ad nuɣal ad nɛebber awal n Lmasiḥ, ad t-nɛebber awal zdat wayeḍ. Awal amezwaru acu yenna? Yenna: "Aql-i nekk d warraw i yefka Baba." Baba Ṛebbi. "Aql-i nekk d warraw i yefka Ṛebbi." Acu ara nefhem dagi? D ayen d-ismektayen awal n Sidna Ɛisa. Di tektabt, dayem di tektabt iqedsen. Acu yenna? Wagi, tzemrem, wi bɣan ad t-iɣer, ma tesɛam taktabt iqedsen, ad teɣrem di Yuḥenna ixef 6, taṣeddart 44. Acu yenna? Yenna ulac ḥedd izemren ad iwali Ṛebbi, ulac ḥedd izemren ad iwali Ṛebbi. Yenna meɛna mmi-s yellan d awḥid, mmi-s n Sidi Ṛebbi, netta ibeggen-it-id i medden ad t-issinen. Dagi nwala tadukli yellan, tadukli yellan gar Baba Ṛebbi d Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ikemmel yenna, yenna ulac ḥedd izemren ad d-yas ɣur-i ma ur t-id-yejbid ara ɣur-i Baba Ṛebbi. Ulac win izemren ad d-yas ɣur-i, i yenna, ma ur t-id-yejbid ara Baba Ṛebbi. Dagi ad jebdeɣ lbal-nwen a leḥbab, lɛibad, bnadem yeɛni mačči d Lmasiḥ i yettqellib d amezwaru. Meɛna ttqelliben medden Ṛebbi. Ttqelliben-t di ddiyanat, ttqelliben-t di kul amkan, di kul jiha ttqelliben Ṛebbi. Meɛna igad t-ittqelliben fell-as s wul yeṣfan d nniya, axaṭer bɣan ad t-ɛebden. Ad d-issken iman-is ɣur-sen, ad ten-iceggeɛ ɣur mmi-s. Ad ten-iceggeɛ ɣur mmi-s, i wakken ad ten-yerr d arraw n Sidi Ṛebbi, ad uɣalen d atmaten. Ad ten-iceggeɛ ɣur mmi-s, Lmasiḥ Sidna Ɛisa. D tagi i d lmeɛna i f-yenna deg wawal-is, yenna: "Aql-iyi nekk d warraw i yefka Baba Ṛebbi." Dagi, ayen nwala, Lmasiḥ Sidna Ɛisa, netta d Baba Ṛebbi, tcerk-iten lefhama d tmusni yiwet. D yiwen ṛṛay i sɛan, ulac lxilaf. Ulac lxilaf gar-asen. Deg wacu ara t-nɣer? Deg wawal n Ṛebbi dayem. Ad t-nɣer yura wagi di Maṭa. Yura di Linǧil di Maṭa 17. Ihi wagi ad d-iniɣ s wawal xfifen, tzemrem ad teɣrem s yiman-nwen ma tesɛam taktabt iqedsen. Ihi Lmasiḥ Sidna Ɛisa, asmi yuli s adrar, yuli s adrar, yewwi yid-s inelmaden-is. Ihi akken ibɛed fell-asen s kra n leqdami, iwala yers-d nnbi Ilyas d nnbi Musa. Yuli weḥd-s, walan-ten i tlata yid-sen, nnbi Ilyas d nnbi Musa. Heddren d Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Dagi ad nwali nnbi Ilyas d nnbi Musa, ffɣen si ddunit, ad nini mmuten, meɛna ddren, ḥyan, ḥyan di Sidi Ṛebbi. Twalaḍ? Heddren yid-s. D acu yeḍran umbeɛd? Ihi yura wakka, yenna slan i ṣṣut i d-iffɣen deg igenni. Taɣect n Sidi Ṛebbi, slan-as deg igenni. D acu i yenna? Inna winna d mmi ɛzizen fell-i, yeɛni ɣef Lmasiḥ. Inna winna d mmi ɛzizen fell-i, deg-s akk i yella lferḥ-iw. Ssemḥesset i wawal-is. Nwala, leḥbab-nneɣ ɛzizen, Sidi Ṛebbi yefka-d cchada-ines s ṣṣut-is i as-slan. Mačči d tin akken n tuffra, ak-iqqar Ṛebbi akka d wakka, kečč ad tamneḍ bessif. Ala, Sidi Ṛebbi yexdem kulci, yexdem kulci s ttmam. Kulci s ttbut. Kulci s ttbut. I wakken lɣaci ad amnen. Meɛna, leḥbab-nneɣ ɛzizen, am akken qqaren i lemtel, qqaren ulac win iɛeẓgen am win yugin ad isel. Ulac win idreɣlen am win yugin ad iwali. Ass-agi taktabt iqedsen ters-d ɣur-neɣ, ters-d zdat-neɣ ad d-iniɣ tidet, akken ad tt-nwali ɛinani. Taɣect n Sidi Ṛebbi tessawel-d deg igenni, ad slen medden. Inelmaden n Lmasiḥ slan-as, winna d mmi ɛzizen fell-i i yenna, deg-s akk i yella lferḥ-iw. Yenna deg-s akk i yella lferḥ-iw. Ass-agi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ma tebɣam lferḥ, ad tafem i Sidna Ɛisa. Axaṭer Baba Ṛebbi isers kullec di Sidna Ɛisa, deg-s i yella lferḥ-iw. Twalaḍ? Meɛna igad yettqelliben ɣef Ṛebbi s ṣṣfa d nniya, ittceggiɛ-iten dayem ɣur win anida yeǧǧa lferḥ-is, ittceggiɛ-iten ɣur mmi-s, Sidna Ɛisa. Wagi tura nɛedda-d akk syenni, akken akk i nella zik, asmi nettqellib ɣef Baba Ṛebbi d ṣṣeḥ di ṣṣfa, nella nettqellib-it akk di ddiyanat, meɛna imi t-nqelleb s ṣṣfa, iceggeɛ ɣur mmi-s, Sidna Ɛisa. Twalaḍ? Awal-is yenna, aql-i nekk d warraw i yefka Sidi Ṛebbi. Yeɛni aql-i yid-sen. Aql-i yid-sen, ur ten-ǧǧiɣ ara, dayem aql-i yid-sen. Aql-i yid-sen d win yettɛawanen, d win ara yekksen iɣeblan-nsen. Twalaḍ? Acu ikemmel yura? Yenna deg mi arraw-agi n Sidi Ṛebbi llan d aksum d idammen, yeɛni llan d lɛibad, d imdanen. Yenna ula d Lmasiḥ yella akken ittekki. Ula d Lmasiḥ Sidna Ɛisa, Ssid n lxelq, lqudra ɛlayen igenwan, iṣubb-d lqaɛa, yuɣal d amdan. Twalaḍ lmaḥibba, yeɛni leḥnana n Sidna Ɛisa ɣef lɛibad, ittekki deg-sen. Meɛna wacu d-yusa? Yenna yusa-d, deg wawal-is yenna yusa-d i wakken ad issenger win akken iṭṭfen lqwa n lmut. Anwa i tt-iṭṭfen lqwa n lmut? D cciṭan, akka i yura. Yusa-d ad t-issenger, twalaḍ? Ɛni ur ilaq ara ad d-nas ɣur Sidna Ɛisa? Ɛni mačči d netta ara yennaɣen fell-aɣ? D netta i d-yewwin tarennawt, mačči d nekkni. Anɛam a leḥbab-nneɣ ɛzizen. Ad issenger win akken yeṭṭfen tazmert n lmut. Tazmert n lmut deg wacu i tella? Tella di ddnub. I ddnub i teṭṭef. Cciṭan ma tekkseḍ-as ddnub, yemmut. Meɛna Sidna Ɛisa ad ten-yessenger i sin. Ɣer wakka i d-yusa. Cciṭan aṭas ur nefhim ara, aṭas i iǧeɛlen lekdeb. Ur uminen ara yes. Netta yefreḥ ma medden ur uminen ara yes, ad ččen tiyita, ad ikkat lɛebd s wayeḍ. Lɛibad ad ttemyarran tiyita gar-asen, ad ttemsenɣan gar-asen. Axaṭer ur walan ara aɛdaw-agi yellan deffir-sen. Wagi d cciṭan i tt-iskarayen. Netta ad yerwu taḍsa, meɛna Lmasiḥ Sidna Ɛisa yusa-d ad t-issenger. Anɛam, akka i d-yenna. Ad issenger win akken yeṭṭfen tazmert n lmut, lqwa n lmut. Yenna akken ad isellek widak yeḥbes lxuf n lmut. Twalaḍ? Armi i ten-yerra d aklan. Tagi a leḥbab tella deg-s lmeɛna tameqqrant. Awal n Ṛebbi akka, quoi? Lxuf n lmut yerra lɛibad d aklan. Aṭas i yettagaden lmut, ugaden lmut. Ihi xeddmen akk lecɣal s tezmert-nsen, amek ad d-ḥellin tudert. Amek ad d-ḥellin tudert, akken ur ttmettaten ara. Amek ad s-ɛeǧben i Ṛebbi. Meɛna igad ara iɛebden Ṛebbi axaṭer d lxuf n lmut ay ugaden, ur tečči ara. Wid ay iɛebden Ṛebbi axaṭer d leḥmala ay t-ḥemmlen. Twalaḍ? Am wakken yura deg wawal-is, yenna, kullec ixeddem i wid iḥemmlen Baba Ṛebbi. A leḥbab-nneɣ ɛzizen, ur nezmir ara ad nḥemmel Ṛebbi ma yella ur nesɛi ara leḥmala-agi deg wul-nneɣ. Amek ad tt-nesɛu? Amek ad tt-nesɛu leḥmala deg wul-nneɣ? Ad naf yura wagi di lqanun-is, twalaḍ? Amezwaru, yellan d lsas, yenna ad tḥemmleḍ Sidi Ṛebbi-inek s wul-ik merra, semḥes mliḥ, yenna s wul-ik merra, ulac yeɛni nnefṣ neɣ kra kan, s wul-ik merra, s tezmert-ik merra, s leɛmer-ik merra, twalaḍ? Ara tḥemmleḍ, ara tqellbeḍ fell-as, S wakka ad k-iceggeɛ ɣer mmi-s. Ma tḥemmleḍ Sidi Ṛebbi-inek s wul-ik merra, s tezmert-ik merra, s leɛmer-ik merra, dinna ara d-tesweḍ lmaḥibba, ad tt-id-tesweḍ di lɛinṣer. Ad tt-id-tesweḍ di lɛinṣer n Sidi Ṛebbi. Wagi mi ara k-iceggeɛ ɣur mmi-s, dinna ad ibeddel tudert-ik ɣer lxir. Lmaḥibba ad tt-id-tesweḍ di lɛinṣer n Sidi Ṛebbi. Ass-agi aṭas i iheddren ɣef lmaḥibba, ɣef leḥmala, eh? Meɛna imi cciṭan mazal-it yella, aɛdaw-agi ur yemmut ara, axaṭer ur d-usin ara ɣer Sidna Ɛisa ad ten-isellek deg-s. Ihi leḥmala-nsen amek i tella? Ad k-yini nekk ḥemmleɣ. Ḥemmleɣ baba, ḥemmleɣ yemma, ḥemmleɣ gma, ḥemmleɣ wihin. Meɛna n wacu-tt? D leḥmala n lfayda. Anɛam, d leḥmala n lfayda. Am wakken qqaren di lemtel, mi trebḥeḍ, medden akk inek, asmi txesreḍ, ḥedd ur k-issin. Leḥmala yettak Sidna Ɛisa mačči d ta. Twalaḍ? Netta i yennan deg wawal-is, yenna, ulac leḥmala am tin n win ara yefken tudert-is ɣef wid iḥemmel. Ya leḥbab-nneɣ ɛzizen, Lmasiḥ yenna-t-id, yexdem-it. Asmi d-yusa, ad iqabel cciṭan, ad t-ineɣ, ad yessenger leqwa n lmut, yenna s wacu? Mačči s uɛekkaz, mačči s ssḥur, mačči s, yenna s lmut-is. Anɛam, ilaq ad inɛettab lmut, axaṭer yenna yusa-d ula d netta d aksum d idammen, d bnadem am nekni. Ilaq-as ad inɛettab lmut, ilaq-as ad ikcem ɣer dderb n lmut, ilaq-as ad iqabel lmut, ilaq-as ad iɛebbi taɛkumt n ddnub-nneɣ. Tazmert n lmut teṭṭef di ddnub, di ddnub i teṭṭef. Ma ur yessenger ara wigi, acemma ur yezmir ad t-ixdem. Meɛna yeqbel ad inɛettab akka. Yeqbel yusa-d s ṣṣifa n bnadem, yenna d aksum d idammen am nekni, i wakken ad inɛettab lmut. I wakken ad ikkes fell-aɣ lxuf-agi n lmut. Twalaḍ? Lxuf n lmut. Lxuf n lmut, yesseɣli, yessedrem lɣaci di kul tamsalt, di kul lǧiha, di ddyanat, ula akken di ddyanat. Ad tafeḍ xdem tihin, rnu tihin, i wakken am wakken ad d-nini, ad nessexsi urfan n Sidi Ṛebbi, ad d-irḥem fell-aɣ. Sidi Ṛebbi, a leḥbab, ur yeḥwaǧ ara ad nessexsi urfan-is. Yeḥwaǧ ad ikkes, ad yettwakkes ddnub-nni yekreh. Ddnub-nni i aɣ-iferqen gar-aɣ d Baba Ṛebbi. D wagi i yebɣa ad t-ikkes. Ad nawi lemtel, eh? Ilaq bnadem ad iɛebber, ad imeyyez awal Ṛebbi. Ad nawi lemtel. Ddnub ikcem-d s Adem d Ḥewwa. Ssebba d cciṭan-agi i f-id-nehder. D netta i d-issufɣen axaṭer uɣen awal-is, iɣurr-iten. Acuɣer i d-ffɣen? Mačči axaṭer ur ẓẓullen ara, axaṭer ur ɛeccren ara, ur ṣeddqen ara, ala, axaṭer denben. Ihi Lmasiḥ Sidna Ɛisa yusa-d ad ikkes ddnub-nni, twalaḍ? Asmi yekkes ddnub-nni, s wakka i zemren ad uɣalen ɣur ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Xdem ayen i k-yehwan, ur tezmireḍ ad tessirdeḍ ddnub. D idammen n Sidna Ɛisa i t-issarden. Acuɣer? Axaṭer ixelleṣ deg umkan-nneɣ. Awal n Ṛebbi yeqqar, leḥbab-nneɣ ɛzizen, yeqqar lexlaṣ n ddnub d lmut. Yura deg wawal-is, yenna, ma d ṛṛeḥma d tidet, deg wacu? Deg win iẓẓullen, deg win iṣeddqen, deg win iɛeccren, ala. Yenna, ma d ṛṛeḥma d tidet, ṛṛeḥma, leḥnana, leḥnana n ṣṣeḥ, yenna, tusa-d di Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Ssid-nneɣ. Ihi a leḥbab-nneɣ ɛzizen, Ssid n lxelq, Sidna Ɛisa, yessawel-aɣ-d. Ad d-nas ɣur-s s ddnub-nneɣ i yebɣa, eh? Mačči ad neṣfi iman-nneɣ s ddnub-nneɣ i wakken ad ikkes fell-aɣ ddnub-nneɣ, ad nuɣal ɣur ṛṛeḥma n Baba Ṛebbi. S wakka a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ihi ad nkemmel di lameṛ-agi n nnuba tayeḍ. Ma di tura, aql-i ǧǧiɣ-ken di lehna n Ssid-nneɣ Ɛisa Lmasiḥ, netta yettḥarab fell-awen.